Nyob zoo rau peb ib tsoom nam tsev txhua leej txhua tug, cov kws nyob dleb hab nyob ze ntawm Tswv Yexus lub npe. Zoo sab kws nub no peb tseem rov qaab tau lug nyob ua ke hab kawm Vaajtswv txuj lug dlua rua nub no hab. Mas ib tsoom viv ncaus nam tsev suav dlawg ntawm Tswv Yexus lub npe, nub no kuv xaav coj peb tig lug kawm txug txuj kev thov Vaajtswv paab rua yug tej me tub me nyuam suav dlawg. Hab txuj kev thov Vaajtswv nuav tseem ceeb npaum le caag pub rua peb cov me nyuam hab peb cov kws yog leej nam, kws peb yuav tsum tau tig lug saib qhov nuav tseem ceeb hab ncu ntsoov thov Vaajtswv paab rua peb tej me tub me nyuam txhua lub sij hawm. Yog le ntawd ua ntej kws peb yuav tig lug saib Vaajtswv txuj lug, ca peb thov Vaajtswv hab ua Vaajtswv tsaug rua txuj sa nub no tsaav. Vaajtswv kws yog peb leej txiv, peb qhuas koj hab fwm koj, peb ua koj tsaug rua koj txuj kev hlub rua peb ib tsoom nam tsev viv ncaus suav dlawg nub no, kws peb tseem muaj txuj sa lub zug nyob hab. Nub no thaum kws peb cov nam tsev yuav lug nyob ua ke huv koj txuj lug, thov koj foom koob moov pub rua peb kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo, kom peb ntsib kev kaaj sab hab kev zoo sab. Thov koj tshua tshem dlaab ntxwg nyoog tsi txhob pub nwg lug txeeb tau Vaajtswv txuj lug tawm ntawm peb lub sab. Tab sis yaam kws nub no peb yuav kawm txug txuj kev thov Vaajtswv, koj paab kom peb yuav cim tau hab ncu tau hab khaws ca tau rua huv peb lub sab, paab tau peb tig lug ua tau ib leej nam kws muaj txuj kev thov Vaajtswv zoo rua peb tej me tub me nyuam. Es lub sij hawm no thov Vaaj Ntsuj Plig koj tug coj peb txuj hau kev, peb qhuas koj hab ua koj tsaug Tswv Yexus lub npe kws zoo kawg nkaus. Amees. Mas peb ib tsoom nam tsev suav dlawg, kuv xaav nug peb le nuav has tas, peb txuj kev thov Vaajtswv puas tseem ceeb rua peb? Hab tsi taag le ntawd xwb, txuj kev thov Vaajtswv puas muaj qaab hau rua peb lub neej, hab peb puas siv sij hawm lug thov Vaajtswv le? Kuv vaam hab ca sab has tas peb txhua txhua tug yuav pum txug has tas txuj kev thov Vaajtswv yog qhov tseem ceeb rua peb txhua tug lub neej kws ntseeg Vaajtswv. Txawm yog peb pum hab paub has tas txuj kev thov Vaajtswv yog ib qho tseem ceeb no los peb coob leej ntau tug tseem tig tsi tau lug nyob rua huv txuj kev thov Vaajtswv le hab. Txawm le caag los xij, thov Tswv Yexus ua tug paab peb hab txhawb peb lub zug, kuas peb muaj peev xwm ua tau lug ntawm Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv ua tug coj peb hab paab peb nub no. Nub no kuas peb yuav saib has tas txuj kev thov Vaajtswv paab rua yug tej me tub me nyuam yog ib qho kws tseem ceeb heev, hab yog ib txuj kev kws peb yuav paab tau peb cov me nyuam kuas puab tau lub neej kws luj hlub rua ntawm Vaajtswv hab tau lub neej kws zoo lawv le Vaajtswv lub hom phaj rua puab. Vim le caag kuv txhaj has tas leej nam txuj kev thov Vaajtswv tseem ceeb heev rua nwg tej me nyuam? Kuv pum has tas txuj kev tsaa teg thov Vaajtswv paab rua yug tej me nyuam yog txuj kev kws yuav taav tau puab, yuav hloov tau puab, hab Vaajtswv yuav ncav cuag puab hab paab tau peb tej me nyuam kuas puab muaj lub neej zoo. Mas kuv pum has tas peb cov nam tsev kws nyob sab ntuj tim ko, thaum kuv tuaj ntsib mej hab pum mej, muaj coob tug nam tsev tau has rua kuv has tas, ab nam xib fwb, peb tub tsis muaj txuj kev kawm qhov twg lug paab peb. Peb tej me nyuam los peb tub tsis muaj nyaj xaa puab moog kawm ntaub ntawv, ces ntau lub sij hawm peb tej me nyuam los nrug peb ua teb noj xwb mas peb txom nyem kawg le. Ntau zag peb tseem pum txuj kev txom nyem nuav luj tshaaj peb tug Vaajtswv. Peb tub tsis ncu qaab lawm has tas peb tug Tswv Yexus nwg muaj fwj chim luj tshaaj txuj kev txom nyem kws naj nub lug tawm tsaam peb hab txu peb lub zug. Peb tub tsis ncu lawm has tas peb tug Tswv Yexus nwg lug tuag sau tug ntoo khaub lig yog lug txhwv peb dlim ntawm tej kev txom nyem kws zoo le nuav ntag. Yog thaum peb pum txug has tas peb tug Tswv muaj fwj chim luj tshaaj tej kev txom nyem huv tuab si, tes peb yeej yuav ncu qaab ntsoov vaam khom nwg, hab peb yuav ncu qaab ntsoov thov Vaajtswv paab rua peb tej me tub me nyuam suav dlawg. Tsis taag le ntawd xwb, yog tam sim nuav peb tub pum has tas peb tam neej tam sim nuav peb cov ua nam ua txiv lub neej txom nyem kawg, mas peb yuav tau tig lug siv zug thov Vaajtswv paab rua peb tej me nyuam kuas puab tav yuav tau zoo tshaaj peb hab tsis xob txom nyem le peb ntxiv lawm. Kuv pum has tas thaum kuv txiv hab kuv nam puab tav mas puab khwv khwv ua teb noj hab ua laj noj, siv zug heev khwv noj khwv haus mas txhaj le yuav kaav ib lub xyoos. Kuv tej viv ncaus puab suav dlawg mas yuav tsum tau moog ua laj ua teb nrug kuv nam kuv txiv puab, sub peb suav dlawg txhaj le yuav tau noj tau haus kws yuav kaav tau ib lub xyoos ntawd. Lub neej kws txom nyem yaav thaum txawm yog kuv tseem me me hab kuv paub tsis txug hab ncu tsis txug lawm los kuv yeej tseem ncu qaab has tas peb lub neej yeej txom nyem kawg le hab. Tab sis kuv yeej ncu quas ntsoov pum kuv txiv thov Vajtswv pab peb lub neej kws txom nyem ntawd kom peb dim ntawm txuj kev txom nyem hab muaj lub neej xws li tej tuab neeg kws tsis txom nyem hab kom peb tos nyob le luag tej. Mas twb yog vim kuv txiv hab kuv pum kuv tej tais laug puab ncu quas ntsoov thov Vajtswv. Nwg nuav kuv pum has tas peb lub neej tam sim nuav peb tau zoo tshaaj le kuv txiv puab tas, hab nwg nuav peb twb tsis txom nyem le thaus kuv txiv puab tas lawm hab. Yog le ntawd kuv pum has tas lub neej kws thov Vajtswv nuav tseem ceeb hab muaj hwj chim kawg le. Nub nuav kom peb paub has tas peb txom nyem npaum le caag los peb ca le thov Vajtswv. Peb xaav kom peb lub neej muaj noj muaj haus tau zoo los ca le tig lug thov Vajtswv, mas Vajtswv yeej yuav txhawb peb hab paab peb kom peb tau lub neej zoo lug ntawm Vajtswv txuj kev hlub tag tag le. Vajtswv txuj lug nyob ntawm Mathais tshooj 7 nqe 7 txug 11 has tas, mej thov mej txhaj yuav tau, mej nrhav mej txhaj yuav ntsib, mej khob Vajtswv txhaj yuav qhib qhov rooj rua mej. Rua qhov txhua tug kws thov yeej yuav tau, txhua tug kws nrhav yeej yuav ntsib, hab txhua tug kws khob Vajtswv yeej yuav qhib qhov rooj rua nwg. Mej cov kws yog leej txiv, yog mej tug miv nyuas thov mov, mej yuav muab pob zeb rua los? Lossis yog tug miv nyuas thov ntseg, mej yuav muab naab rua los? Txawm yog mej yog tuab neeg txhum los mej tseem paub muab yaam kws zoo rua mej tej miv nyuas. Yog le ntawd, mej Leej Txiv tug kws nyob sau ntuj ceeb tsheej, nwg yim fuab yuav muab tej kws zoo dlua tej ntawd rua txhua tug kws thov nwg hab. Ib tsoom nam tsev viv ncaus suav dlawg, kuas nub nuav peb cim hab ncu Vaajtswv txuj lug ntawm nuav rua huv peb lub sab hab peb ca le tig moog vaam khom peb tug Tswv Yexus kws pub tau txhua yaam rua peb. Nub nuav peb cov kws yog ib leej nam lawm, ca peb tsi xob siv peb lub qhov ncauj moog has tas peb txom txom nyem, tab sis ca peb siv peb lub qhov ncauj lug has tas, Vaajtswv txuj lug has tas, kuv thov nwg tes kuv yuav tau, kuv nrhav huv Vaajtswv tes kuv yuav ntsib, hab yog kuv khob Vaajtswv lub qhov rooj lug ntawm txuj kev thov Vaajtswv lawm, tes lub qhov rooj ntawd yeej yuav qhib rua kuv. Yog le ntawd, peb cov kws yog leej nam lawm, peb yeej ntshaw kom peb tej miv nyuas tsuas tau zoo tshaaj peb xwb, hab peb tsi xaav pub puab txom nyem le. Tub yaam nkaus le ntawd, Vaajtswv los nwg yeej tsi xaav kom nwg ib tug miv nyuas txom nyem le hab. Mas Vaajtswv txuj lug txhaj le has ntawm nqai 11 has tas, yog le ntawd, mej Leej Txiv tug kws nyob sau ntuj ceeb tsheej, nwg yim fuab yuav muab tej kws zoo dlua tej ntawd rua txhua tug kws thov nwg hab. Mas nub nuav ib tsoom nam tsev suav dlawg, peb yuav tig lug xyum thov Vaajtswv paab rua peb cov miv nyuas. Tej zag mej ib txha mej tub naj nub thov Vaajtswv paab rua mej tej miv nyuas lawm, es puab txhaj le tau lub neej zoo hab puab txhaj muaj txuj kev kawm moog tau qeb sab. Tab sis kuv pum has tas, txawm yog peb paub Vaajtswv lawm los tseem tshuav peb coob leej ntau tug tsi tau raag txug has tas yuav thov Vaajtswv txhawb yug tej miv nyuas hab ib txha tseem tsi tau paub txug txuj kev thov Vaajtswv tag tag le. Yog le ntawd, nub nuav thaum peb kawm ntawm nuav taag, txhua txhua taag kig lossis txhua txhua nub huv koj lub neej, kuas koj ncu ntsoov thov Vaajtswv paab koj tej miv nyuas. Hab tsi taag le ntawd xwb, thaum kws yug ob nam txiv khoom hab muaj sij hawm lawm, meb yuav tau lug nyob ua ke nrug meb cov miv nyuas, hab meb yuav tau tsaa tig rua sau meb tej miv nyuas taub hau, hab thov Vaajtswv foom koob moov rua meb tej miv tub miv nyuas tig ntsej tig muag ntawm puab, kuas puab txhaj le pum has tas puab muaj nuj nqes rua meb hab meb hlub puab kawg nkaus le, hab puab txhaj le yuav tau txais tej koob moov kws meb tsaa tig hab thov Vaajtswv foom rua puab lug ntawm Tswv Yexus lub npe. Mas muaj ntau lub sij hawm thaum peb pum tsi txug txuj kev thov Vaajtswv nuav tseem ceeb mas peb tsuas siv peb txuj kev txawj, txuj kev paub hab txuj kev ntsev coj lug cob qha hab paab peb tej miv nyuas xwb. Thaum peb ua le nuav yeej zoo kawg nkaus le lawm hab, tab sis kuas peb rov tig lug pum has tas peb tsuas txawj ua le nuav xwb, tab sis peb tug Vaajtswv kws muaj hwj chim paub ntau tshaaj hab ua tau ntau tshaaj tej nuav. Tej zag peb ib co nam tsev yuav xaav has tas peb tub tsi txawj qha peb tej miv nyuas, peb tub tsi txawj paab puab, hab peb tub tsi muaj nyaj txag txhawb peb tej miv nyuas lub neej. Tab sis kuas peb pum has tas, es twb yog peb tsi txawj le nuav peb txhaj le yuav tsum tig lug thov Vaajtswv paab rua peb tej miv nyuas. Nub nuav txawm yog koj yog ib leej nam kws txawj ua teb noj xwb los, Qhov kws koj paab tau koj tej me nyuam twb yog koj npaaj tau zaub mov rua puab muaj noj muaj haus caj sa taug ua neej nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Thaum koj ua le kws koj txawj ua ntawd lawm, qhov kws koj tsi txawj ua, ca le tig lug thov Vaajtswv paab. Koj yeej thov tau Vaajtswv has tas, Vaajtswv, kuv tsi muaj kev txawj kev ntse qhov twg lug, kuv tsi muaj txuj kev kawm paab kuv, tab sis kuv tsuas txawj ua teb noj xwb. Kuv tsuas txawj paab kom kuv tej me nyuam muaj zaub muaj mov noj xwb. Kuv thov Vaajtswv koj paab kom kuv tej me nyuam yuav muaj txuj kev kawm, muaj txuj kev txawj kev ntse lug paab puab lub neej kom puab tsi xob txom nyem hab kom puab muaj tswv yim kawm tau moog rua qeb sab, nrhav tau noj tau haus hab muaj lub neej zoo le tej tuab neeg kws tau zoo hab. Thov Vaajtswv foom koob moov zoo nplua quas mag rua kuv tej me nyuam ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Thaum peb ua peb tej num paab peb tej me nyuam lawm, yaam kws peb tsi muaj peev xwm ua los peb thov Vaajtswv paab lawm, nwg yeej yuav ua nwg tej num paab peb kom tav. Yog le ntawd peb yuav thov Vaajtswv le caag? Kuv xaav kuas yog peb tsi paub le los ca peb xyum tig lug thov Vaajtswv le nuav paab rua peb tej me nyuam. Peb thov Vaajtswv paab rua peb tug kheej hab peb thov Vaajtswv paab rua peb tsev tuab neeg. Yog le ntawd peb tsi xob tog thaum peb ntsib teeb meem lawm es peb mam le thov Vaajtswv paab, tab sis kuas peb ncu ntsoov thov Vaajtswv paab rua peb tsev tuab neeg txhua txhua nub. Mas peb cov kws yog leej nam lawm, peb yuav tau xyum thov Vaajtswv le nuav paab rua peb tej me nyuam. Qhov ib, thov Vaajtswv foom koob moov rua peb tej me nyuam kom puab txawj ntseeg Vaajtswv, kom puab txawj fwm Vaajtswv, kom puab txawj ntshai Vaajtswv, hab kom puab muaj Tswv Yexus lug ua puab tug Tswv Cawmseej. Qhov ob, yog peb thov Vaajtswv foom koob moov rua peb tej me nyuam, paab kom peb tej me nyuam noj qab nyob zoo, thov Vaajtswv lub hwj chim lug tiv thaiv hab tsom kwm peb tej me nyuam kom tsi txhob muaj kev mob kev nkeeg kev txom nyem dlaab tsi kws yuav txwv tau puab txuj sa lug raug rua peb tej me nyuam lossis peb tsev tuab neeg. Qhov peb, peb yuav tau thov Vaajtswv tawm tsaam dlaab ntxwg nyoog kom tsi dleb ntawm peb tej me tub me nyuam, kom tsi txhob ntxeev ntxag tau peb tej me nyuam moog ua kev txaug kev txhum lossis moog yuam kev. Qhov plaub, peb yuav tau thov Vaajtswv foom koob moov zoo paab kom peb tej me nyuam yuav txawj noog peb cov ua nam ua txiv lug, hab paab kom peb cov me nyuam tsi txhob tawv tawv ncauj. Qhov tsib, thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub txuj kev txawj kev ntse hab pub lub tswv yim rua peb tej me tub me nyuam kom puab yuav muaj peev xwm moog kawm tau ntaub ntawv hab kom peb cov ua nam ua txiv los yuav muaj peev xwm yuav paab tau peb cov me nyuam. Qhov rau, yog thov Vaajtswv foom koob moov zoo paab kom peb tej me nyuam muaj kev kawm txawj kawm ntse hab muaj kev kawm moog tau dleb tshaaj le peb cov kws yog ua nam ua txiv. Qhov xyaa, thov Vaajtswv foom koob moov zoo paab rua yug tsev tuab neeg kom yug tsev tuab neeg rau sab ntseeg Vaajtswv hab tsi txhob thim peb txuj kev ntseeg. Qhov yim, yog peb yuav tau thov Vaajtswv foom koob moov zoo paab kom peb muaj nyaj nplua mag siv coj lug paab peb tsev tuab neeg, paab rua peb tej me tub me nyuam tsi has kev noj kev haus, kev kawm ntaub kawm ntawv hab paab yuav tsi rho rua peb tej me nyuam naav hab muaj nyaj lug ua Vaajtswv tej dlej tej num. Qhov cuaj, yog peb yuav tau thov Vaajtswv foom koob moov zoo paab rua peb tej teb tej laj kom peb yuav ua tau qoob loo ntau, muaj noj muaj haus nplua quas mag. Qhov 10, yog peb yuav tau thov Vaajtswv foom koob moov zoo paab kom yug ob nam txiv txawj sib hlub, txawj sib paab, txawj sib fwm, txawj sib zaam txim hab txawj sib txhawb zug, ua tau tug qauv zoo rua tej me nyuam xyum moog ua puab lub neej. Ntawm nuav tsuas yog ob peb yaam kws coj lug qha rua peb cov nam tsev kws tej zag peb ib txha tub tsi txawj thov los peb ca le xyum thov le nuav paab rua peb tsev tuab neeg, paab rua peb tej me tub me nyuam hab paab rua peb lub neej, es peb txhaj le yuav tau txais txuj koob moov kws Vaajtswv tub npaaj tseg lawm yuav muab rua peb xwb. Tsi taag le ntawd hab, peb yeej has tau Vaajtswv txuj lug lug foom koob moov rua peb lub neej hab. Vaajtswv txuj lug nyob ntawm Efexus tshooj 1 nqai 8 has tas, Vaajtswv txuj koob moov kws Vaajtswv pub rua peb ntau nplua mag ntawd zoo kawg nkaus le. Yog le ntawd, kom peb pum has tas Vaajtswv txuj koob moov kws nwg muab rua peb, nwg tsi yog muab kom txaus peb xwb, tab sis nwg muab ntau nplua mag rua peb thaum peb moog thov nwg. Peb ib tsoom nam tsev kws ua teb noj, thov kom peb tsi xob qaug zug has tas peb nim tsi muaj nyaj, peb tsi muaj kev txawj kev ntse paab tau peb tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv. Tab sis yog peb xaav kom peb tej me nyuam muaj tej nuav tau siv hab tau kawm huv puab lub neej, peb ca le tig lug moog thov Vaajtswv foom koob moov zoo rua peb tej me nyuam sub puab txhaj le yuav tau txais. hab kom peb pum has tas, twb yog peb tsis muaj peb txhaj le thov Vaajtswv, twb yog peb tsis txawj peb txhaj le thov tug Tswv kws txawj ua 100 tsaav yaam huv tuab si lug paab peb. Nub nuav yeej tsis lig rua peb thov, yeej tsis lig rua peb nrhav, hab nub nuav yeej tsis lig rua peb khob Vaajtswv lub qhov rooj le. Ca le peb thov Vaajtswv foom koob moov zoo rua peb ib yaam le kws peb pib cog peb tej qoob loo, mas thaum peb cog lawm peb yeej yuav tau noj hab tau sau xwb. Vaajtswv txuj lug nyob ntawm 2 Kauleethaus tshooj 9 nqai 10 has tas, Vaajtswv tug kws pub noob qoob noob loo rua tug kws cog, hab pub zaub pub mov rua tug kws noj, nwg yeej yuav pub tej noob qoob noob loo rua mej. Nwg yuav ua kom tej qoob loo kws mej cog luj hlub zoo, hab tej num zoo kws mej ua tawg paaj txi txiv ncws. Yog le ntawd, nub nuav peb cov nam tsev kws yog ib leej nam rua peb cov me nyuam, peb xaav cog lub noob zoo le caag rua huv peb tej me nyuam lub neej yaav tom ntej? Peb yuav tau lug cog lub noob ntawm txuj kev thov Vaajtswv foom koob moov zoo rua peb tej me tub me nyuam kom puab dlhau lug tau lub neej zoo nplua mag le peb tej lug taij hab thov kws yog lub noob cog rua ntawm Vaajtswv. Kom peb cov nam tsev kws nyob peg tej toj sab, txawm yog peb txom nyem sab nyaj txag los peb tsis txom nyem sab ncauj lug. Nub nuav peb ca le pib thov Vaajtswv foom koob moov zoo rua peb tej me nyuam, mas peb txhaj le yuav tau sau lawv le tej lug kws peb thov. Vaajtswv txuj kev hlub tsis yog nwg hlub txhua tug kws muaj nyaj, tsis yog nwg hlub tug kws zoo nkauj zoo nraug, hab tsis yog nwg hlub tug kws ntxim ntxim hlub xwb. Tab sis Vaajtswv txuj kev hlub yog nwg hlub tug kws tsaav suab thov nwg hab paub vaam khom txug nwg txuj kev paab cuam. Yog le ntawd ib tsoom nam tsev suav dlawg, nub nuav kuas peb tsis txhob has txug lub neej txom nyem, tab sis kuas peb ca le tig lug vaam khom tug Vaajtswv kws nplua nuj 100 tsaav yaam. Peb tub tau tug Tswv Yexus kws nplua nuj ntawm 100 tsaav yaam nuav lug ua peb tug Tswv Cawmseej lawm. Nub nuav peb ca le qheb peb lub qhov ncauj thov nwg, peb ca le qheb peb lub qhov ncauj lug ntawm txuj kev thov Vaajtswv kws zoo le peb muag cog qoob cog loo ntaag es peb txhaj le yuav tau sau. Thaum xaus nuav thov muab Vaajtswv txuj lug nyob ntawm 1 Yauhaas tshooj 5 nqai 14 rua 15 txhawb mej lub zug rua txuj kev thov Vaajtswv. Mas Vaajtswv txuj lug has le nuav has tas, peb tsis txhob ntshai moog cuag Vaajtswv, rua qhov peb paub tseeb has tas yog peb thov tej kws lawv le Vaajtswv lub sab nyav, Vaajtswv yeej yuav noog peb tej lug thov. Yog peb ca sab has tas Vaajtswv nov peb tej lug thov lawm, peb yeej paub has tas Vaajtswv yuav muab yaam kws peb thov rua peb. Yog le ntawd ib tsoom nam tsev viv ncaug suav dlawg, nub nuav kuas peb ca le pib lug cog tej qoob loo ntawm txuj kev thov Vaajtswv kws foom koob moov zoo rua peb tej me tub me nyuam rua puab lub neej es puab txhaj le yuav tau txais lawv le peb tej lug thov. Thov Vaajtswv txhawb peb ib tsoom nam tsev suav dlawg kuas peb ncu quas ntsoov tig moog thov Vaajtswv ua tug paab peb hab txhawb peb txhua lub sij hawm nub nuav huv Tswv Yexus lub npe. Nub nuav thov tug Tswv foom koob moov rua mej hab tsom kwm mej. Thov tug Tswv ua sab dlawb sab zoo rua mej hab hlub mej. Thov tug Tswv tsaa qhov muag saib mej hab pub rua mej muaj kev kaaj sab lug. Ntawm Tswv Yexus lub npe, peb maam le sib ntsib dlua lwm lub sij hawm. Suav dlawg nyob zoo.